إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontign lor seki nou ti pase yer, ser frer, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone pli gran aya ki ena dan Koran, se Ayatul Kursi. E kouma yer, alhamdulillah, nou finn get ansam, depi parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, vreman, atraver sa aya la, nou trouv grander Allah. Pou azordi, nou koumans par so lafin. Par ki Ayatul Kursi termine? Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "وهو العلي العظيم." Al-Ali, samem ki nou lir dan sijda, "سبحان ربي الأعلى", vedir le pli o. Answit, dernie nom ki vini, ki nou dir dan Ayatul Kursi, Al-Azim. Vedir pa pou ena parmi bann pli gran fason ki nou kapav fer ta'zim Allah, konn grander Allah, eksepte atraver Ayatul Kursi. Pa pou ena. Nou reget li. Kan nou konpran, alhamdulillah, ena sa dezer la, ena sa bag la, nou pa dan sa bag la, nou. Nou enn bout dan sa bag la. Dan sa bag la, ena kwa? Dan sa bag la, pena later, pena sa ki nou pe viv la. Ena sa set lesiel la. Ena tou sa lespas liniver ki existe avek tou so lame la. Tou sa la trouv dan sa bag la, la. Ki nou reprezante ladan la, nou? Apartir de la, aster, pran li lor ninport ki kalite, ki sifat Allah ki ou kone. Pran li. Nou pran lexanp kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan soura Luqman, "ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. إن الله سميع بصير." Sertennman, zot kreasion ek zot rezireksion, koumadir enn sel nafs. Allah pe dir nou, insan, pran depi Adam alayhis salam ziska dernie dimoun ki vinn lor later. Kan li kre nou, e kan li fer nou releve. Pou li, koumadir, konbien li kre? Enn sel. Sitan sa sinp pou li. Mwa, letan mo gete, mo trouv boukou dimoun existe. Me selman kan Allah pe gete, ki li pe trouve li? Li pe trouv sa enn dan sa bag la. Mwa, kan mo pe gete, mo pe trouv gran kiksoz, mwa. Me li, Allah subhanahu wa ta'ala, kan li get nou, kouma li trouv nou? Dan sa bag la, la. Ki kalite tipti nou tipti? Be pou kre nou, pou Allah, kouma li ete sa? Nou kontign avek mem ayat kan li dir nou, sertennman Allah li trouv tou, li tann tou. Imazinn nou, pou Allah get sa bag la e kone ki pe pase andan. Difisil pou li, ou panse? Vedir ninport ki dimoun pe fer ninport ki aksion, Allah pe get li, wi, non? Kan pe dir nou koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala raqiba, li pe sirveye. Lor enn dezer pou sirvey enn bag. Eski difisil la? Se pou sa ki li dir nou, "ولا يؤوده حفظهما." Pou li hifz, pou li protez sa, pou li koumadir nanye ditou, ha. Pou li koumadir nanye ditou. Donk, ofir e amezir ki enn personn li pran ninport ki kapasite Allah subhanahu wa ta'ala ki linn aprann, ki kalite, ki sifat, Li aplik li lor la, li pou trouve ki, ofet, sa pa vedir nanye. Parski pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou sinp. Nou dir, dan hadith kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, enn hadith qudsi, "O zanfan Adam, ti pran premie parmi zot, dernie parmi zot, wa insakum wa jinnakum, ki li swa parmi dimoun oubien parmi jinn, ala sa'idin wahid, met zot tou lor enn sel plas." Tou dimoun ki exist lor later, met nou tou ansam, tou jinn ki exist lor later, met nou tou lor enn sel plas. Imazinn ou komie la. Answit, zot tou demann Allah tou saki zot bizin. Kone dimoun, kone komie kiksoz li bizin? Zot tou demann Allah tou saki zot bizin. Pa zis nou la, tou dimoun ki exist lor later. Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, "E mo donn zot tou saki zot bizin. Sa pa pou vini nanye dan saki mo ena, exsepte koumadir enn zegwi kan to'nn met li dan lamer, to'nn tire sa gout delo ki li'nn pran la." Samem tou. Koumadir, hein? Li pa'nn dir nou li diminie sa osi, zis pou nou resi konpran ki kalite tigit li tigit. Frer, be ki kiksoz ki ou ezite pou demann Allah alor? Ki kiksoz ou panse kan ou pou demann Allah, li pa pe donn ou? Depi Ramzan pase, mo pe demande. To sir Allah pa pe kapav donn twa, oubien Allah inn fini tann to dua? Pou li, li dir kun fayakun, me selman pou to prop dibien ki li pankor donn twa sa aster la. Pou to prop dibien sa. Kone kan nou asize, nou reflesi tou saki nou demann Allah, si li donn nou sa instantane, eski ou panse zordi mo ti pou dan so lakaz? Oubien kouma nou dir, mo ti pou amenn lagrann vi? Pena enn dua ki nou'nn fer, exsepte ki Allah sir inn tande. Li'nn tande li. Li'nn tande, sir li'nn tande. Li kapav reponn 100%, li kapav reponn sa dua la. Li ena kapasite lor la. Sa bag la, koumadir, nanye ditou pou li sa. Me selman pou kisannla so dibien li retard sa? Pou noumem nou dibien. Donk, kan nou get li dan sa fason la, nou amenn enn etap pli devan aster. Se dan mem aya, kan li dir nou, "Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum." Kone kan ou lir Ayatul Kursi, ou bizin lir li e ou met ou ladan anver ou Rab. Met ou ladan avek ou Rab. Ou dire met ou dan enn leta, ena zis mwa avek Allah, pena personn ankor dan lexistans. Fodre ou viv enn moman spiritiel parey. Ou viv lor later avek enn sosiete, me sel avek Allah. Ou viv avek bann dimoun alantour de ou, alexteryer, me andan ou, ou viv avek Allah tousel. Ou pa viv depandan lor personn alantour. Allah subhanahu wa ta'ala, dan sa bout la, li dir nou, li konn nou fitir. Ya'lamu ma bayna aydihim, li konn nou devan. Answit, li dir nou, wa ma khalfahum, e nou lepase. Kifer li amenn nou fitir avan? Parski pou konn fitir, li pli difisil ki konn lepase, nou'nn fini fer. Donk, si dimoun la resi konpran, be Allah konn mo fitir, be pou li konn mo pase, tro fasil. Be sa pase ki nou pe koze la, la, sa yer la. Avan yer, samem ti nou fitir. Yer zedi, pou merkredi, samem ti nou fitir, wi, non? Demin pa kone, non? Be demin la, azordi li'nn vinn yer sa, Allah ti deza konn li alor. Lakoz sa li koumans par fitir la. Parski tou fitir ki ena, tou lavenir ki ena, ariv enn moman zot vinn lepase sa. Be li ti deza konn li avan li arive mem. Letan mo al kone ki mo ena enn Rab kone taler ki pou ariv mwa la, mo gagn traka taler oubien mo gagn traka mo Rab? Mo aret gagn traka taler, frer. Parski taler ki pou ariv mwa la, mo kit dan so lame sa. Kit li dan so lame. Li pou fer tou. Donk, fodre, kouma nou dir, sa personn la, li konn grander Allah dan so leker. Li viv avek li. Lor sak kalite, lor sak nom ki Allah subhanahu wa ta'ala ena, li esey aplik li dan sa bag ki linn trouve lor sa dezer la, pou li realize pou Allah ki kalite li fasil. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe asize, ser frer, dan Madina, bann Zwif vinn avek li, dir li koumsa, "O Muhammad, nou tann dir ki to Rab, zour Qiyama, pou ploy tou," vedir, li pran so lame koumsa la, Zwif la, li dir, "Allah pou ploy tou." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam get li, riye. Li riye ziska so gro ledan andan paret. Sa sourir ki li fer la, ziska so gro ledan andan paret. Li get zot, li dir zot. Li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ouver so sink ledwa koumsa. Li dir, zour Qiyama, Allah pou met set lesiel la, pou met later la, pou met lamer la, pou met bann pie isi, pou met leres kreatir isi. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe explik sa lor so sink ledwa. Li dir, zour Qiyama, Allah pou met set lesiel la, pou met later la, pou met lamer la, pou met tou bann pie isi, e leres kreatir la. Kot nou ete la, nou? Dan lezot kreatir la, la. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ploy so lame koumsa. Li dir, e Allah pou fer koumsa avek nou. Allah pou fer koumsa avek nou. Frer, ki nou reprezante devan Allah? De la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Zot pa'nn donn Allah so vre qadar, so vre kapasite. La, li dir sa. Sa ayat la repet trwa fwa dan Koran. "Wa ma qadarullaha haqqa qadrih." Nou pa'nn donn Allah so vre valer. Vedir nou pa konn Allah vreman, frer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou sa. Parski la, la, mo kapav, enn fason parle, premie fwa mo tann sa, ki koumsa, ki vre, oh, Allah pou fer sa, me plis ki sa, li kapav fer li. Me selman pe explik nou sa dan sa fason la, zis pou nou res li vizionn ki kalite Allah kapav fer avek nou. Nou pa reprezant nanye e li ena kapasite lor tou kiksoz, frer. Zis pou nou reflesi lor la, ki grander li ete. Ou imazinn nou, nou zis lor sa ti ledwa la, la nou, li ploy nou kouma nanye ditou. Me ki nou reprezante devan li? Li sifi ki enn personn, li pans zour Qiyama, pou nou termine. Pans zour Qiyama dan ki fason? Kone zour Qiyama ena boukou etap. Ena boukou etap. Enn de bann etap, se ki tou dimoun pou bizin debout devan Allah. Tou dimoun. Pena enn dimoun exsepte ki li pou debout devan Allah. "Wa ma minkum illa sayukallimuhumullahu yawmal qiyamah, laysa baynahu wa baynahu tarjaman." Pena enn dimoun exsepte ki li pou debout devan Allah pou li reponn. Pena ant li ek Allah enn kikenn ki pou tradwir. Ser frer, imazinn sa moman la enn kout alor. Get devan kisannla ou pe debout. Ou ena pou reponn. Letan mo get mwa aster, mo al panse, be mo ti enn bout dan sa bag la, mwa. Letan mo pans mwa aster, mo al mazine mo ti enn bout lor sa enn bout ledwa la. Be kouma mo pou kapav rann kont? Lor later, pou enn ziz, enn mazistra paret gran, bannla met li dan oter. Allah pa bizin met li dan oter, li deza gran. Allah pa bizin met li dan oter, li. Frer, nou pankor koumans rann kont la. Zis vizionn sa moman la, ou kapav koze la. Kisannla kapav koze rann kont la? Kone ki linn trouv devan li la? Imazine ou gagn premie kestion la. Ki nou reponn? Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala kan dir nou, "ولمن خاف مقام ربه جنتان." ولمن خاف, selwi ki per, مقام ربه, sa maqam, sa plas kot li pou debout divan so Rab la, selwi ki per sa plas la, Allah donn li de jannat. Li pa'nn per pou rann kont, li pa'nn per, li per zis sa moman ki ena pou debout devan Allah. Be fodre li konn grander Allah avan pou sa frayer la vini. Donk, pans li dan sa fason la, dan ki fason, se pa pans avek lespri, pans avek leker. Ki pou panse, pans tou kiksoz. Ki kalite zot tipti kan ou dir Allahu Akbar. Imazinn tou kiksoz kouma tipti aster. Kone se pa enn azar sa. Kan ou rant dan namaz, Allahu Akbar. Imazinn ou dan sa bag la, ou pe dir Allahu Akbar. Vreman, kalite gran li gran. Ki problem, ki difikilte ki ou ena la? Li dan sa bag la, wi, non? Allah pli gran. Ou pou kontign pans ou problem kan ou devan li? Viv avek sa. De la kouma nou dir, ser frer, kom mo de lafin, kan sak fwa nou lir katriem kalima, nou dir, "إنه على كل شيء قدير." Li ena kapasite lor tou kiksoz. Li ena lafors lor tou kiksoz. Wallah, enn grander koumsa, enn bag koumsa, li pa ena kapasite lor la? Ou ankor dout sa bout la, la, Allah ena kapasite lor tou kiksoz? Enn bag la, pou li insinifian, wi, non? Vreman, Allah ena kapasite lor tou kiksoz, frer. Zis selman, mazinn ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, "وما قدروا الله حق قدره." Nou pa'nn donn Allah so vre kadar. Si nou ti konn vreman Allah kouma ete, ser frer, nou lavi, nou pa ti pou viv li kouma nou viv azordi. Montre grander Allah dan nou leker, inshallah, li pou ena lefe lor nou bann aksion. E inshallah, nou pou trouv bann sanzman ki ena a sak fwa ki nou pou al dir, nou pou al fer enn aksion. E sirtou, e sirtou, mazinn sa moman ki nou ena pou debout devan li, pou nou rann kont la. Zis ena sa, Allah subhanahu wa ta'ala pou kone dan nou leker ki ena. Li pou fer tou vinn fasil pou nou, ser frer. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.